Hola, soy yo otra vez, el tip 2 está en el mecánico, pero me vine en el tip 1. Smile is something special. Tomando datos del F2. A huevo. So I'll be special and I'll be there with smile and a Bueno, ya ribbon tomé in datos. my hair. To be a girl they notice takes more than a fancy dress. A la verga, un So F3 I'll be doble noticed dinerito para because pagar la I'll dress reparación with del smile tip 2. and a ribbon in my tresses. Listo, chamba hecha, soy un cabrón. The bigger my toothy grin is, the smaller my troubles grow.